Ia, e toe faatalofa atu i lenei vaiaso o tatou polokalame e pei ona masani ai i vaiaso taitasi, mai le Afioga i le Taitai o le atunuu. Ia, e faatalofa atu ai foi i lau Susuga i le Taitai o le atunuu. Ia, o tatou fesili foi o le a faapea ona muai muamua ai le tatou polokalame i lenei vaiaso. O le fonotaga a Pulenuu ma sui o nuu na faapea ona faataunuuina i le aso. Pe o se tasi lea o polokalame fou foi lea ua faapea ona faataunuuina i le aso ua mafai ai ona afio atu i le taimi o se Palemene. Ae pe o se tasi o mataupu na faapea ona laga nei, o lea faapea ua siitia totogi a le Malo, tagata faigaluega a le Malo, ae le o siitia latou totogi e maua tailua vaiaso. E ese lava totogi, ese alauni. E leai lava la ni tagata o faia ni alauni e le lavea ai le vaega lena. Na o tagata o lea e a foi e faigaluega. E manatua o mea ia a alu uma lava le masina e leai se galuega o faia, o la e totogi lava le alauni. O le ala foi la lena a outou faalogologo mai i mea ia e fai nei, ia o le isi pe uma lava le masina e leai se fono o faia, a o la e totogi le alauni. E le la se mea o le a sii ai fua le, e fua lava i le galuega. Oi, se i avatu le mea lea, o tagata uma ia e galulue i alauni, e leai lava se isi o latou o aafia i le mea lea. Ae manatua foi o le tele o Komiti ia e galulue na o e la e totogi a latou alauni. E le faapea la o le eseesega la lena o mea aua o la e galulue lava ia tagata e usu mai i le taeao galulue. A o le mea lea i tua, ia, afai lava e leai ni asiasiga e faia, ia o lona uiga e leai ma se galuega o faia, a o la e a foi e totogi lava alauni. E eseese la le mea lena e eseese ai mea ia e lua mo mea o totogi o tagata o la e faigaluega i taimi uma. Ia, ma alauni o Komiti, Komiti uma a le Malo, ia ma tagata o le vaega ia e tai pei o Pulenuu, e le o se mea fou. O le ala foi la lena o lea e faigofie lava ona fai mea faapena i le tulaga o la e 100% ma leai ni lipoti faaletonu o mea ia e sau. O le ala foi la lena o lea la na fai ma fai ma ou alu atu i o i le fonotaga lea, ia e talanoa atu i mataupu ia e a foi e aafia ai le latou galuega. Ae e le o le tulaga lena, o le mea ia mo mea o le Pulenuu. Afai lava e le fiafia, e faigofie lava ona faamavae ae toe sue mai le isi, ae sui mai le isi Pulenuu. Aua o le mea moni e leai se isi e le fia Pulenuu. O le matua fia Pulenuu o tagata uma i totonu. Ia a o le faalavelave la lena e nonofo lava toeaiina ma aumai isi tagata a o la e tilotilo mai isi tagata. Ae ana faapea e sui le faiga e ave i tagata foi ia talavou e vae mama, e toaaga e o e fai asiasiga ma, ia, semeamanu ua tele foi le suiga e matauina i mea nei o galuega fai i totonu o nuu ma itumalo. Pe na lilifa lau saunoaga lau Afioga i le Taitai o le Malo i le fonotaga lava lea i le tulaga foi lea ia sao le filifiliga o latou tagata e fai ma avea ma. O le mea lena o le faigata ia, leaga o le tele lava o nuu e sosolo lava i mea tuai lava. Ia, o le faletua o le sao, ia po o le faapea ia ave le alii sao. Aua foi, e oo foi i le sao ia, e le o manatu i le aoga o le tofi, a o la e manatu i le alauni. O la e manatu ia maua fua si ana tupe e avatu e faaopoopo i ai ma le penisione foi lele e avatu e le Malo. Ia o mea la na lea, ia ua outou vaai foi i ai, lea sa outou tilotilo atu o pue mai le latou ata. O le a la se tou vaai? O le toeaiina latou ma le matutua o tagata. Le tau foi lea sa e taua, ia filifili le latou tagata e fai ma sui faipule i totonu o le Palemene. Lea sa e taua foi lea e tatau ona tilotilo lelei, ona o le tulaga foi lea e avatu i totonu tagata manaomia ia sui, fai ma sui o latou sui. O le mea sa ou talanoa ai, ia galulue faatasi le pulenuu ma le faipule. galulue faatasi. Aua le tulaga foi lele e tulai mai e manatu la le pulenuu, sau lava le pulenuu ia, aemaise lava pe afai o la foi e i ai ni ona ia manaogaoga e fia oso i le faiga palota. Ia ona alu atu loa lea, a na ou le alu lava i o e le faia le mea lea. Ia oo loa ina fai le isi palota alu loa campaign ai. A ia manatua foi, matua le Minisita lea e feagai ma galuega ia. O lea e faafeagai taimi uma, taimi uma, taimi uma ma le sui usufono. Ia, e ono fiu lava la le pulenuu e sau ae le faia e le Minisita. O le mea faapena e tutupu e o le mea lea o le masani. Malo faafetai lau Afioga i le Taitai. O le isi fesili faamolemole, i le Tulafono lea i lalo o Tulafono Fanua ma Suafa, lea o lo o taua ai tagata foi ia e fai saofai i inei ae le omai ae tapa latou ipu. Ua uma ona faasalalau mai e tai, e solitulafono le mea lena. O lona uiga la aua e maua ai i le sainia, ae a saini pepelo foi e le pulenuu, ia tasi lena mea e maua ai. A o le uiga tonu o le mea lena e tatau ona i i le tagata e a foi e tapa le ipu ma inu. Ua leva ona fai ma faasalalau soo mai tai solitulafono ia le mea lea o le tapa o le ipu a o la e i fafo. O ituaiga mea faapena a tupu soo ia mo le isi mea o le o i fafo tapa ipu ae ona omai loa la ea pe ave foi lele i luga o le tulaga pepelo o la ua uma ona fai ia saofai. A le liolio i ai ia le nuu i mea na ia ma le Malo, e uma e iu ane ua faalogo atu i sao o nuu la ua fai uma i fafo ona o le mea lea o le tupe. Malosi tele ia tatou tagata i le mea lea o le alu atu fia selau nofo i fafo, ia sau loa ua fefete le taga i tupe ae faavalea le mea lena, le tau faavalea. E i ai lava mea faapena e tutupu. O le o i fafo, la e iloa e le aloaia i inei ae o lava fai. Ia o le ala foi la lena o le taimi e avatu ai e resitala, ia e faalava ai loa ia isi sao avatu loa i toe soloia uma. Ia ua faafia ea na fia sefulu ia igoa aisi e fai na ona o i tai soloia avatu i tai o le mea lena. E le i faia i inei ae na fai i fafo. Ia, e toatele lava la ia, o isi foi tagata i inei. E nofo lava lea e fai lana pule. E i ai isi nuu e manatua e le mafai ona aloaia seiloga e usu le nuu. A o isi la mea ai se sao o lea ua fai e tagata, ia aumai le tai 10,000 a le tagata. Ia afai la e a foi e 10,000 a le tagata, ae 100 au nofo ia e fai, ia e miliona le tupe e te uua. Na e alu atu loa la ea ave la fo le nuu, pe 500 le lauga, tai $100 ia nai matai. Ia, kufa se 2,000 i le aiga, ae taga uma le a foi le 800 po o le 900,000. Ia ona e sau loa lea e fetamiai solo ai, faatau au taavale, fau ou fale, alu e tafao i fafo. Ia, e le i umi lava tupu le mea lena ae ave loa e le aiga toe soloia uma. E talu ai la le mea ua fai ai isi nuu le mea lena e le usu le nuu. Afai o le tupe uma lea na vailoa uma. Afai e tai 2,000 matai ae 10 ia ia foi ia matai e fai, maua le 20,000. Afai e 5 ia matai sao, ae 30,000 a le, oi ae 20,000 a le matai. O lona uiga e maua ai le 100,000. Aumai le 120,000 na ona uma ua maua le 120,000, aumai muamua i le sao o i le toeaina lea e faia le nuu. A faitau atu lava la e le atoa le 120,000, e leai ni nofo e faia. Ia mai loa la ea loa agaga faapaia Alagofo. Ia liliu atu loa lea, fai loa lafo uma, e toe lafoia uma ai le aiga lea e ana ia, e ana ia matai. Ia na fea loa la ea, nai lo le mea lea o le aumai o pinati e tausami uma e le faasaosao. A o le usu le nuu, a le usu le nuu e leai ni matai e fai. Ae tasi la lena mea lea ua amata nei ona fai mai le nuu, leai la. E le toe faia ni au matai pe a le muamua faitau mai le 120,000 lea, pe a faapea e 120,000, ia po o matai foi ia tulafale ae pe 30,000. A mai muamua 30,000 na i luma i se i faitau. Ia mo loa 30,000 o le tele mea mai fafo, ia faatoa fai loa lea o le lauga faapaia. Ia mo loa faapaia, ia faasoasoa mai loa i le nuu ma atoa ai ma le aiga. Ia tusa uma lava lea. Ona uma ai lea o le mea lea o le pani a le chief lea, ia na aumai lea na o le 1,000 tufa ma le nuu ae nofonofo ia ma le 90,000. Ia alu loa faatautau taavale ai. A o le mea sili ona mataga o le tilotilo atu lava le nuu ae fai. Ia toe mai ana tulafale pe gugutu ai foi le, oi, matou ua matua milionea i lenei vaiaso. Malo faafetai. Ia, o lea na maua foi na usu analeila le tatou Fonousu. O a se tala laka mai i le tatou falefono fou? A fea o le a fai ai i ina se tatou fono Palemene? Sa fai le matou fono a le Komiti i le 2 vaiaso talu ai. Alu le asiasiga. Toe faatonu ai le nai tamai mea na e fai mo mea o le eletise. Toe fai la la e le i lipoti mai, e lipoti mai loa alu loa le asiasiga. E manatua la lea ua fai le fono i i, o le isi la fono po o Mati ea lena e, ia lona uiga la o le fono ia Mati ona fai ai loa i tai. Tau na oti ai ua umauma. A o le mea lena e malie ai foi o le mea lenei a fai e tama mai fafo ia fale ae fai agai i le 2 masina e 2 masina e fau ai. Ia o tatou, e toe 2 masina mai foi 10 masina. I lou tulaga faa-Taitaifono o le Iuni Lakapi a Samoa, ia, faagasolo foi le Super 9 latou ia tatou taamilosaga. E i ai nai faitioga ia mai nisi, e i ai taaloga na fai foi i le faaiuga o le vaiaso i tua i Lefaga. E i ai la faitioga na mapuna ane faapea maumau taimi e fai ai le Super 9 ona o le tele lava o tama e taaalo mai, o tama lea e taaalo i inei i Apia ae le tele se avanoa tele. O le mea lena lea ua uma ona faataoto i le ma ou te lagona lea o le a agai i ai le iuni. E alu lava le tama i tua i le mea e alu i ai. O le mea lea o le zoning. E i ai ia iuni lakapi ia e mateletele i le mea lena, o Vaiala, tai pei o Vaiala. E oo fai le talaiga faavalevalea a le omai outou e taaalo i i, tou te le o i fafo. O le a talepe le mea lena. E mafia tele le au lakapi lea a Vaiala. O le mea lena o le oo mai tamaiti i tua ona omai lea taaalo i i. A o le sao o le mea, toe faafoi lelei lava tamaiti ia e fai mai latou au. O lea foi ua siitia le tulaga o lakapi talu ona faaleleia mo mea o tauvaga foi lele i aoga. A o lea ua tatou vaai i ai ua matua ifi lava aoga i Apia nei i aoga i tua. Ia na ona o ese lava tamaiti na omai loa fai le au a le latou itumalo. Ia lea foi ua fai le au a le matou nuu. Ia ma le manaia o le matou malae. A o ai se aso na to le pue mai le matou malae. O e loa foi o le atalii o le matai o le nuu nei lea na taitaia le Manu Samoa. Ia o tagata lakapi tele tagata e omai i le matou nuu. E lakapi, fusu, fagaau, so o se taaloga. Taua lau Afioga i le Fanaau. O le a se tulaga o i tapenaga a lau Afioga i le Fanaau nei? O la e lelei, e leai se mea o faaletonu. E leai lou faamoemoe ou te alu foi e toe faga lau au. O le mea e matautia, aua e le iloa po o au le tagata pito i toeaiina lea o le a alu e faga. O lona uiga, tusa pe o mile a ua loku palasi i le, a la ua alu i le tauvaga. E maua la lau pigaulo e faapea o le tagata pito sili lea ona matua, tau le alu le au i lana memei, ae talu ai o le tagata pito matua i le lalolagi atoa ua tauva, avatu lou pine auro lea. O lona uiga la, a ou te le i alu ua tatau ona maua sau pine auro i le mea lena. Se o mea o togafiti lava, se o le ulupoo lava e fai ai mea uma. Malo faafetai. Ia, o faaiuga lena o tatou polokalame mo lenei vaiaso. Faasoifua ia.